Dan nou ribrik Il faut en parler aujourd'hui, ebien, nou pe fer enn flashback dan letan, dan nou bann souvenir. Mo sir ki pou ena bann zimaz ki pou revinn otomatikman dan zot memwar, dan sa ribrik la, avek Anna Summon e Graziella Carver. Bonsoir. Bonsoir, Sandra Mayotte. Alors, aujourd'hui, vous nous faites visiter le musée de la petite collection. Pourquoi visiter le musée de la petite collection ? Ben voilà, comme vous avez dit vous-même, aujourd'hui, c'est la nostalgie un peu sur le plateau. On a avec nous un ancien policier qui est monsieur Gurudutt Chuttoo. Lui, il collectionne des vieux objets, surtout. E kouma ou pe trouve la, ena enn vie ticket bis, mintnan ki'nn transform an elektronik. E la, mintnan, ena sa, c'était daté de, vous pouvez nous dire ? 1934, 1935. D'accord. Voilà, ça date de très, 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 très longtemps. Et Donc voilà, au musée de la petite collection à Rose-Belle est exposée l'histoire de nos ancêtres, et à travers des photos, des objets atypiques, des statues, des coolies par exemple, et qui nous fait revivre les temps longtemps, kouma nou dir, et la culture mauricienne à l'ancienne. E mo trouv li inportan osi ki bann adilt res konekte a set istwar de Lil Moris e ki nou bann zenn aprann konn sa zistwar la, pa selman sur les bancs de l'école, mais aussi à travers ces différents objets, donc les vieux téléphones, par exemple, marsan zile lor zot bisiklet. Donk, mo trouv sa tre formidab. E Graziella Carver pe koz les bancs de l'école. En tout cas, Alan Marimoutou, nou, sa nou rapel les bancs de l'école. Robin Henrita. Absolument. Et vous, vous avez avec vous Rémi et Marie. Ce sont des livres que nous avons, nous, connus à l'école, qui rappellent de beaux souvenirs. Vous avez connu Robin Henrita, vous, à votre époque ? Ah non. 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 Non, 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 non. Il faut, il faut. Ah ben là, en tout cas, Anna Summon et Graziella Carver, merci de nous emmener l'histoire de Maurice sur ce plateau d'Et Cetera aujourd'hui. Et nous, nous vous invitons justement tout de suite à aller visiter, avec nos deux reporters, le musée de la petite collection. Insolite, hors du commun, unique, le musée de la petite collection à Rose-Belle ne ressemble à aucun. Quand certains musées se tournent vers l'art moderne, Gurudutt Chuttoo, son propriétaire, cultive le passé recomposé, voire un futur antérieur. Sa passion est devenue un métier. Un héritage familial transmis de père en fils depuis trois générations qu'il a à cœur de fructifier et partager. Chez lui et avec lui, l'île Maurice est un livre d'histoire vivant. Sa maison n'a plus de mur vide, plus une étagère ou un placard qui ne doit pas être rempli. Partout, les objets s'exposent, s'entassent ou s'empilent. Il nous faut au moins une demi-journée pour tout découvrir et plus pour s'imprégner de chaque histoire. L'homme collectionne tout, des chopines de boissons gazeuses aux médailles de guerre, en passant par des coupures de journaux ou des photos retraçant l'histoire de la colonisation. Tout l'intéresse. En créant ce musée, Gurudutt Chuttoo a voulu convier les visiteurs à faire honneur à l'héritage de nos ancêtres. Une visite incontournable pour ceux qui cherchent une découverte atypique. Ah là là, magnifique. En tout cas, nou sir ki zot osi parey, zot inn bizin retrouv bann bon souvenir kan zot inn trouv tou sa bann lobze la. En tout cas, merci, monsieur Gurudutt Chuttoo. Merci, monsieur Gurudutt Chuttoo, ki ou'nn amenn sur le plateau aujourd'hui quelques vestiges de nou l'enfance. Par exemple, Robin Henrita, ce livre, Rémi et Marie, ki nou ti lir à l'école. Là, je me vois carrément avec mon uniforme sur le banc de l'école primaire. Et c'est un livre ki ti ekrir par bann nom ki nou kone, les Cangis, Desforges, Lamus et Madeleine, bann gran nom. Alors, moi, mo Robin Henrita, Alan, ça vous rappelle des souvenirs ? Bien sûr, notre enfance. Ouais. Monsieur Gurudutt Chuttoo, première pièce de collection ki ou donn ou, kouma dir, ki fer sa deklik, ki dir, oh, voilà, ok, mo pou koumans enn koleksion, mo pou fer an sort ki mo reysi ramas le maximum de soz pou rapel enpe le souvenir. Kouma tou sa koumanse? Bon, ou kone, kan ou bwar dilo larivier, fode ou pans so lasours. Fode pa oubliye so lasours. Mo aryer-granper, kan li ti pran enn bato, li ti vinn Moris, li ti krwar ki ankor dan Lenn. Li ti krwar li dan enn lot leta de Lenn. Zame li ti krwar ki li'nn travers lamer. Li ti krwar li pe travers larivier. E ar li, ti ena enn laparey foto. Li ti pe travay avek enn misie ki apel Lecogne. An 1834, li ti gagn enn kontra pou fer foto bann kouli, fer foto bann esklav a Moris. Li ti vinn isi pou fer foto, e li ti apel sa Kodak. Me lontan, dimoun ti dir Kodak, me li pa Kodak. Kodak, se enn mark. E vwala so premie laparey ki la. Nou tir komie foto avek sa. Si li ti ena enn don de laparol, li ti pou rakont ou enn zistwar zordi. Se sa, se le premie lobze, samem ki pous mwa, kouma dir, pou al ver koleksion. E kouma ou fer la pou kapav, koumsi, grab enn kart bis, enn moulinet par lot kote, enn spray ki servi kot kwafer, e la, mo trouv Alan Marimoutou ena enn spray avek li, ou kone kouma ti servi sa, Alan? Me absoliman. Bann spektater bizin kone, si zot trouv enn spray apel Baygon zordi, get so papa, so granper. Samem nou ti servi kot nou pou nou ponp dan matla. Kone lontan, tou le mwa, bizin tourn matla parski gagn pis, gagn bann problem. Alor nou met solision ladan, met matla ponpe, apre met dan soley. Alor dimoun ti servi sa, apel sa Star Spray. Magnifik. Ben, misie, ou kapav montre nou enpe kouma ou tir foto ek enn aparey koumsa, parski nou, nou bann zenn, nou pa trouve mem sa aster. Wi. Alor la, la li ferme, la li bizin ferm li. Isi, ena enn stand, par deryer, apre kouver ou latet, ou bizin kouver li avek enn tisi, enn dra. Apre, lerla, ou peze, gro lafime sorti, ena gagn per tou. Ou konpran la? Me vwala, sa se le kamera la, se koumsa. E ladan, seki mo'nn al trouve, ena Lecogne so nom kelkepar, ena so lane tou. Parski li ti ena de trwa laparey koumsa, li ti pe tire osi dan lapropriete sikriyer. Dakor. Ok. E ki sa kout ou, non selman an term darzan, me an term d'investisman personel, de koleksion, d'avoir une telle collection? Ou kone, sa so valer, nou pa kapav donn li an roupi. Si ou gete konbien kiksoz ki bann dimoun zete, ki al sant d'enfouissement de Mare Chicose. Mo pran sa, enn premie portab. Angle ti dir sa bricks, nou, nou ti pe dir sa bar savon. Kan nepli servi sa, zot inn zet li. Sa ti pe al Mare Chicose. Li'nn refizie kot mwa, ou trouve? Alor, ena boukou lobze ki zot zete. Mwa, an angle, mo apel li from trash to treasure. Zordi, li enn trezor. Me kanmem, ena bann lezot. Par exanp, kart bis. Nou pa ti ena le mwayin pou ramas bann tinb ou ramas bann biye de bank. Kart bis ti pe zete dan bus-stop oubien dan lagar. Mwa, mo ti pe ramase kan mo ti pe al lekol, mo ramase. Zordi, mo ena enn album kart bis. Eski sa bann kart bis la, misie Chuttoo, se bann kart bis avan ki, kouma dir, ti ena enn moulinex koumsa, ti tiket Wi, non, li, mo montre ou kouma sa. Sa nou apel sa ticket punching machine. Dakor. Sa, se te an 1934, 1935. Ok. Kontroler ti la, e touzour bann kontroler ti kravate lontan, hein. Bien. E sak kart ki li taye, li dir ou mersi. Kan li pran ou kas. Alor, li tir enn kart, li tir enn kart, dizon, landrwa ki ou pou ale, sepa ou pe dir li Rose Belle, ou pe dir li enn landrwa, li tir enn kart, apre, li poz li la, koumsa la, li klik li koumsa. Ou konpran, li fer enn trou, li, adan, li donn ou sa. Sa, so ti pe servi. E ti osi servi dan trin. Ti ena Mauritius Railways. E li kre ladan pou railway, li punch kart la, li fer ou kart, e la, li donn ou tiket. E li ekrir ladan, ou bizin gard sa tiket la avek ou, e kot ou monte, landrwa ki ou monte, tou montre ladan. Landrwa ki ou monte, kot ou desann. Donk, koumsa, nou ena boukou bann lobze. Pou mwa, mo apel sa enn pase rekonpoze. Enn pase rekonpoze, kan ou trouv sa bann lobze la, ou trouv enn fanal. Dimoun ki dir fanal. Lontan dimoun dir, ouver to fanal, ouver ou lizie. E sa, ti pe met enn ti labouzi ladan. Lerla ou met dan ou bisiklet, from sunset to sunrise. Ou bizin, dan ou bisiklet, si pena ou pey 50 sou kontravansion. Ou peye si ou pena sa fanal la. Nou ena sa, ti enn pez let, ti pe met let ladan, ti pe peze. Nou ena enn ti radio. Bann zenn zan, kan ti pe al frekante lontan, zot ti met sa dan zot pos, zot ti pe ale, e sirtou kan ou koze pou fami pa tande ki ou pe koze. Alor, zot ale, zot met zot radio on, zot met zot transistor, ou trouve la, sa zot ti pe amene, e pou amenn enn transistor, kan ou zwe sa lakaz, ou bizin poz sa lor sa. Ou trouve, Jolivet inn fer radio, inn invant radio. Me si ou pena laparey, ki radio pou ekoute? Bien sûr. Ou bizin ena laparey. E sa, ti pran sa lor kredi sa. E sa propriyeter laboutik la, li donn ou sa, ou peye tou le mwa 50 sou, 50 sou, 50 sou, peye. E kan ou zwe sa, ou met sa lor bor lafnet pou bann vwazin osi ekoute. E enn radio, pa enn sel dimoun ti pe ekoute lontan. Tout lafami ti pe ekout sa radio la. Tout le voisinage. Wi, tout le voisinage. E kan ou met sa dan ou pos, ou pe ale, e sa, c'est une belle affaire. Kouma dir, nou pe al glase. E sa, laparey ki isi la, se kwa? Sa, lontan, avan telefonn, nou ti ena mors. Mors, e panse pa ti ena kouran lontan. Me enn la, li donn, li fer, li prodwir kouran, pou fer kouran. E sirtou kan ou al, mintnan kan ou al Agalega, tousa, ena kouma enn bisiklet, enn misie bizin pedale, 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 pe fer kouran, lot la pe koz touzour. Me sa la non, sa la ou roule ek lame, ou roule, ou roule touzour, ou koze. E lot la, ou peze, e akote li la, ena enn lot laparey ou peze, setadir enn mors ki ou avoy bann mesaz. Bann kominikasion, avan sa, lontan, bann Inka ti pe avoy par lafime, tam-tam ti pe fer, apre li vinn par mors, li vinn telefonn, nou ena walkie-talkie, nou marse, nou koze, aster nou pe gagn portab, aster internet, me mo pa kone bann zenerasion ki pe vini, kouma zot pou get sa lemond la. Alor, Alan Marimoutou, ou trouve ki levolision la, li pa'nn fer zis dan le domenn de lotelri, dan lanimasion a lotel, me laprev. Me mo rakont zot bann tifi ki la la. Lontan nou ti ena bis, non? Me kan enn bis ti ena bann tipti bis, kouma ti apel sa? Minibis. Me non, misie la pou dir ou, ti apel sa tip-top. Tip-top. Bis tip-top, wi. Parski li ti form enn soulie, enn tip-top. Enn soulie ti tip-top, bis la ti tipti. E dan enn tip-top, limem sofer, limem kontroler. Ala li la. Me depi konbien tan ou koleksionn sa bann obze la? Bon, sa, li vinn de zenerasion an zenerasion. Ou kone, letan, lontan nou ti ena lakaz lapay. E letan siklonn Carol inn pase, le gran siklonn, e ou trouv delo pe ale dan ou lakaz koumsa, ou trouv sa bann lobze la pe ale, li ti fer vreman enn pinsman o ker, ki, ou kone, sa inn pase, nou pa pou kapav vinn enn fitir. Mo'nn panse, les enfants de nos enfants, enn zour bizin get sa. Se akoz de sa ki, kouma dir, mo'nn panse, mo'nn koumans ramas sa. Me avan sa, dan lamal, dan garaz, bann la ti ramas bann lezot lobze. Ti ena bann lezot lobze. Bann, kouma zot ti pe viv, kouma zot ti pe manze, ki zot ti pe fer, et cetera. Alor, plizier sa bann lobze la, e olie nou zete, nou sey gard li. E tou dimoun kapav vizit ou Musée de la Petite Collection? Wi, Musée de la Petite Collection, li ouver e ou trouve, li diferan ek tou mize. Mo pena okenn lespri konkiransiel avek personn. Mo mize ouver mem leswar. Parey kouma ou kapav rant dan enn restoran leswar, isi kot mwa, dan enn mize, ou kapav vizite leswar. Deziem, kan ou ale, ou pa ekrir dan liv, se pa le mize bon, et cetera. Mo ena sa mo apel time capsule. Mo fer ou koze kouma ou trouv mize la. An 2047 ki mo pou al ouver sa la. An 2047, mo pou al montre time capsule. E osi, mo ena enn mize anbilan. Kifer pa pran sa dan lotel? Animasion, kan nou koz animasion. Kifer nou pa kapav amenn bann zafer kouma bann mortie, bann djanta, e bann lezot lobze, bann radio, montre, wi, poukni, et cetera. Montre zot nou patrimwann. Sa form parti nou listwar. Ou kone, parfwa kan ou kondir inpe ou loto, ou bizin get inpe dan retrovizer, get inpe lepase. Mo pe dir ou, pa pou ena enn prezan osi san enn pase, e pa pou ena enn fitir. Mo pou dir ou, enn group zanfan vinn vizit mize kot mwa. Mo dir bann zanfan, pwason gagn dan delo. Bann la dir mwa, wi. Mo dir, dile kot gagne? Zot dir mwa, dan sipermarse. Zot pa mem kone, zot pa trouv enn vas. Me vwala le problem, se ke nou patrimwann. Lontan, dan sak lakaz, sak vilaz, ti ena enn vas donn dile. Me zanfan la dir ou dan sipermarse, parski li pa kone. Nou, nou krwar ki zanfan la kone. Azordi zour, si ou dimann enn zanfan ki dir enn pager, li pa kone. Pourtan, pager inn fek ale. Donk, ena boukou bann lobze ki mo'nn fer sa, li ouver pou tou, li ouver leswar osi. E sirtou, li free, li gratwit. Mo pe fer enn expozision. Sa mwa de septanm la, li ouver de 9 er a 4 er. Tou dimoun kapav vini, mem tan zot pou vinn vizit listwar de lapolis, e osi zot pou vizit le Musée de la Petite Collection, tou lobze ki nou ena. Alor, Anna Somon, ou avek Graziella Carver, zot inn ramenn enn obze ki aparaman ena tout enn istwar deryer, e se sa fame drapo ki zis akote de ou la. Eben wi, vwala. Se enn drapo. Misie Gouroudot Chuttoo kapav explik nou se kwa sa, ofet? Sa drapo la, se dan lekol, letan nou ti pe lev sa dan Empire Day. Nou ti apel sa Empire Day. Nou apel sa Union Jack. God Save the Queen. Me sa drapo la, nou ena lasans, se samem drapo, le 12 mars 1968, a midi, ti desann sa drapo la. Wi. Ti ena enn mamzel anglez kot mwa, ti apel Miss Groom. Ti amenn mwa ansam, mo ti, an 68, mo pe koz ar ou la. Wi. E sa drapo la, Union Jack la, e nou'nn gard sa. E pou linformasion, larenn inn ekrir mwa enn let, inn dir mwa, mersi ki ou'nn gard sa drapo la. Wow. An tou ka, Misie Gouroudot Chuttoo, nou vreman epate, ebloui, an admirasion devan tou sa bann obze de koleksion ki azordi vo enn bel fortinn. Mwa, an tou ka, selwi ki mo'nn pli kontan dan tou sela, se sa de liv la, Robin and Rita e Rémi e Marie. E mo'nn retrouv enn sante ki nou ti pe sante alepok alekol, Alan, sirman ou konn sa. This is the way we eat our food, we eat our food, we eat our food. This is the way we eat our food early in the morning. Merci beaucoup, Monsieur Gouroudot Chuttoo. On va passer tout de suite à la rubrique qui